Merci, Här President, Dir Dammen an Dir Hären. Virop Merci dem Rapporter, dem Michel Wolter, deen dëse Projet, mengen ech, ganz gutt duergeluecht huet. Et si puer Punkten. Jo, mir hunn Dépensen, déi mer mussen assuréieren um Niveau vun de Militärausgaben. Ob een dat elo gutt oder schlecht fënnt, dat ass nun eemol esou. Een Deel, dat hu mer de Mëtten diskutéiert, dat geet iwwert de Staatsbudget. Een Deel geet, wat mer vun Ufank u gesot hunn, iwwert den Épargne populaire, dat ass dat hei, an en aneren Deel geet iwwert eis national Promotiounsbänk, nämlech d'SNCI, déi och iwwert Fongen, déi se opleet, an sougenannten Dual-use-Gidder investiert, dat heescht Gidder, déi souwuel fir zivil Zwecker, mee och fir militäresch Zwecker kënne genotzt sinn. Wat hei d'Épargne populaire ubelaangt, Si frou déi breet Zoustëmmung. Éischtens hu mer et fäerdeg bruecht, mengen ech, als éischt europäescht Land an esouguer iwwert d'Grenze vun der Europäescher Unioun eraus, fir esou en Defence Bond opzeleeën, mat Ärer Zoustëmmung. Ech weess och, datt eng ganz Rei Finanzministeren aus der Europäescher Unioun d'leschten Donneschde, Freide mech gefrot hunn, Wat maacht Der do? Si hunn dat awer, d'Idee hu se matkritt a si fannen dat eng gutt Idee, soudatt ech mer kéint virstellen, datt eise Modell hei och an anere Länner wäert hiren Néierschlag fannen. Et ass awer nach een anere Punkt derbäi, dat ass d'Solidaritéit vun de Biergerinnen an de Bierger, fir hiert Erspuernis geziilt anzesëtzen. Dat zielt hei fir d'Verdeedegungsausgaben. An ech hunn och matkritt, dass et, mengen ech, e Konsens oder e breedere Konsens an der Chamber ass, fir dat ze maachen um Niveau vun dem Wunnengsbau ze investéieren, öffentleche Wunnengsbau. An dat Drëtt ass dat, wat ugeklongen ass, déi energetesch Transitioun. Ech huelen d'Engagement, dass mer souwuel, dass mer souwuel de Wunnengsbau wéi déi energetesch Transitioun, dass mer och do kucken, dee Modell hei vun den Defense-Bonden ze applizéieren an och dat kënne méiglech ze maachen. Ech sinn awer frou, an duerfir soen ech den Ekippen aus dem Finanzministère eemol Merci mol, Oft ass et esou, dass wann de Minister eng Idee huet, da brauch och nach een, deen dat technesch applizéiert. Si hunn dat hikritt, richteg gutt um Niveau vun de Steiere mat der eenheetlecher Steierklass. Do kommen nach Kritiken, do kommen och wahrscheinlech nach Observatiounen, mee fir dass mer emol an zwee Joer op deem Punkt elo sinn, sinn ech richteg houfreg drop. An dat selwecht sinn ech och houfreg drop, dass wa mer bestellen eppes um Niveau vu Staatsemprunten, dass se dat och hikréien. Grad wéi eis Trésorerie hikritt huet, fir zum Beispill deen éischten digitalen Certificat de trésorerie maachen. Dat ass net, dass ech soen, dat wier alles Geniositéit. Neen, et dréckt awer aus, dass de Stat en engem Kärberäich, nämlech der Finanztechnik, dass en et fäerdeg bréngt, do kuerzfristeg ze reagéieren an och ze weisen, dass Lëtzebuerg niewent dem private Finanzoperateuren och als Institutioun Staat, ëffentlech Institutioun, Reaktivitéit weist an déi modern Technologien direkt verinnerlecht. An ech schléissen of, andeem ech Iech soen, ech hu kee Problem mat der Motioun vun dem Här Fayot. Ech weess, dass Eenzeler soen, ne gouverne pas par des motions. Mee ech menge wann ee mat eppes d'accord, nee, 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 wann ee mat eppes d'accord ass, da soll een dat och soen. A mir droen dat hei mat, wann déi Fraktiounen dat wëllen. D'Fraktiounen dat wëllen. An da wëll ech ofschléissend soen, Ech sinn och frou, dass mer et fäerdeg bruecht hunn, déi Technique législative hei hinzekréien. Mir hunn eis inspiréiert, net well d'Belsch dat hätten, well d'Belsch hunn och nach keen Defence Bond, mee un Emprunten, déi gemaach goufen um Niveau vun der Belsch 2011 an 2023. A vue que dass eis Verfassung, och déi nei, net esou wäit wech ass an deenen heiten Domäne vun der belscher Verfassung, misst dat och constitutionnel d'Strooss halen. De Conseil d'État huet jo och keng Obligatioun gemaach an ech sinn och zouversichtlech, dass mer am Nodréigleche keng Iwwerraschung dovunner kréien. An ofschléissend, also ech hunn dat elo positiv verkaaft, ech soen awer och als Finanzminister, dat hei ass keen Instrument, wat zum Nulltarif ass. Ech mengen, et muss een ëmmer soen, et ass eng Schold, jo, déi de Stat mécht. Déi Schold, wann de Staat se direkt als institutionelle Client géing maache bei institutionelle Banken, da wier se liicht manner héich, well mer hei och nach zousätzleche Steieravantage ginn. Mee une fois n'est pas coutume, hei mobiliséiert een Épargne populaire a mir sinn och do am Sënn vun deene Richtlinien, déi um europäeschem Plang gemaach ginn, niewent deem, wat dann nach sollt um Niveau vun den Housing kommen, also vum Wunneng a vun der energetescher Transitioun. Ech soen lech elo schonns Merci fir déi breet Zoustëmmung zu dësem.